Haluu, tikilluaritsi Miss Beautymut. Ullumi qaammammut nuannarinerpaasakka eqqartussavakka. Ilkaanni pukkaittoqarniarta. Aallaqqaammut eqqartulaassavara L'Oréaliminngaanneersoq Skin Perfection nungukkaluttuinnalerpara, kiisami ersarissigaluttuinnarpoq, qeqqa angoreersimagiga. Taavalu eqqarsaatinni piseqqinnissara erinigisorujussuara, nuannarisorujussuugakku. Diori taanna siornatigut eqqartortarnikuusara, tassa salilliutissagaanni salillersuussinnaasoq pianngivikkunaraluarpoq, kisianni pisariaqartitakka ullormut tunniussinnaasarmagit nuannarisorujussuara. Immaqa cremitaa siunissami misilissavara Dioriminngaanneersoq nungukkukku, kisianni nalinginnaasumik una ulluinnarni uffareernerit tamaasa, ermereernerit tamaasa atortorujussuara, iluarisorujussuullugu, tipigissorujussuullunilu. Ruusasunnittorujussuuvoq, utoqqarsunninnani kisianni inuusuttusunnilluni, ruusasunnilluni, tipigissorujussuulluni, amera orsupalitsippallaanngikkaluarlugu, kisianni iluamik cremersimasutut misigitittarmanga assut nuannarivara. Taava aamma januaarip qaammat uunga uteqqippunga Eyelid Primer e.l.f.-iminngaanneersoq. Iluarisorujussuullugu eqqaaqqilerpara, atortorujussuusarpara. Ullaarlu uku qassit eqqaanili øjenskygget ikkuppakka, sulilu ersarissorujussuullutik, katavinnikuunatik, kisianni soorunami immaqalaannguaq tarrikkiartulaalereersimapput, kisianni 8 timer, 9 timerlerpara pinnersaatikka atorlugit, taamaammat iluarisorujussuara taanna atussallugu. Taava tullia face primer, Makeup Designoryminngaanneersoq face primer ullumikkut suli puddeqqinngilanga, takusinnaavat 9 timer qaangiuttut pinnersaramali. Taamarsuaq orsupalitsinngimmanga assut nuannarivara, taavalu porikka ersaritsikkunnaartarlugit aamma maninninngortittarlugu amera. Taavalu orsupalissagaangama soorlu stresserfiup nalaani, kiagoqqajaaffiup nalaani orsukka anianinngorpata, kusanartorujummik orsora aniatittarpaa, imatut orsupalippasinneq ajorpunga qiviaannarlunga, kisianni ulloq naanerpiarpiarpiaani kiinanniit malugisinnaasarpara, primersimasunga, foundationersimasunga, kisianni tamavimmik taamaattarpoq, taama misigisimasarpunga, nalinginnaasut foundation atorsimagaanni, kisianni primerini iluarinerpaasama ilagileriasaarpaat, sivitsoraluttuinnartumik atortarnerani soorlu ulapiffiup nalaani, eqqissisimaarfiup nalaani taakkunani, tatiginartorujussuarmik inissisimajuaannarmat. Taava massakkut foundationinik katitsikkusutaqarpunga. Katitsillugu oqaluffimmukaallunga angertillugit. MAC-iminngaanneerpoq aappaa, aappaa Chaneliminngaanneerpoq. Uanga amera neutraliusorujussuugama, taava MAC-iminngaanneersoq aappaluarnerusoq, taavalu Chaneliminngaanneersoq, Chaneli sungaartorujorujussuusarami qalipaatimigut. Taava malunnarsinnaasarami soorlu foundationernera killeqapajaartartoq, qalipaataa allanngoriartortoq. Taava ukua neutralinngortittaramigit, Pro Longwear MAC-iminngaanneersoq akulerussuukkaangakkit, angeqqatigiimmik akuleritsittarpakka. Taava concealereeraangama, concealeri Pro Longwear atortuaannarakku eqqartugaarusunngilara uteqattaakatannarunarnerma aamma isiginnaartuulluni, taava kisianni concealereeraangama massakkut atortorujorujussuara Lemon Cream, Makeup Designoryminngaanneersoq, taavalu Tapered Highlighter Sigmaminngaanneersoq imatut isikkut atortarpara, takusinnaavat atortorujorujussuusimagiga. Imaasilaariarlugu taava isima ataani inissittarpara highlightiutigalugu. Sungaarpasittorujorujorujussuusinnaagaluarpoq, kisianni maanga pigaangami sungaartuunngunngikkaluarluni, kisianni highlightsertarpaanga, qaamalinngortittarpaa, kusanartorujorujorujussuarmik qallissuseqanngiviriaramilu, qanormaa atoruminartorujorujorujussuulluni, qanormaa arlaannik qillaraartumik imaattorusussagukku qillaraartumik inissiilaaginnassagavit aalajangersimaqqeqqeqqinnaartumik inissikkusussagukku, taamaammat highlighterini atornikuusani tamani iluarnerpaarpaarpaarpaajuvoq una, Taavalu pitaarigakkuli ullut tamaviisa imaluunniit pinnersarnerit tamaviisa tassunga inissittuaannaavillugu una børste atorlugu iluartorujorujorujussuuvoq highlightereqarusukkuit, contourertaruit taanna pitaariniariuk, pinnersaagaangama taartunik qaamasunik amilinnik tamarmik atorsinnaammassuk iluarisorujorujussuuara. Taava massakkut ukua eqqartulaarusuppakka. Siullermik pudderniaraangama pudderbørstemik atorlugu ima puddertuaannarama taava kisianni juullimi tunisinnermi kingorna una atorlugu misilerinialeriarakku, iluarisorujorujorujussuullugu una paasivara ima qanormaa manngissuseqarpoq kisianni aqitsunnguulluni silissusaa pitsaasorujussuuvoq. Taava e.l.f.-iminngaanneersoq High Definition Powder imatut isikkullu siullermik atorpianngisaannaraluarakkit immaqa børste pikkunaagalugu atorsimariaraakka taava kisianni qaavani inisseriarlugu qummut imaaseriarlugu ammut børstit, qanormaa pudderit ikanneri imaattoriarlugit taava aminnut imanna kaavisinnagu imaluunniit ajattarnagu kisianni toortuinnarlugu aminnut. Malunnanngivittarpoq qaavatigut puddeqartoq. Kusagisorujorujorujussuuara naluara sooq qangarsuarli taamani misilissimannginneriga. Uanga nuannarisorujorujorujussuuara malunnanngivittarami puddersimasua ukulu high definitionioriaramik ersinngivittarlutik iluarisorujorujussuuara, nuannarisorujorujussuuara, arlalinnik pitaartoqqissuaq ima ittu, immaqa errornagit igiinnartarniassagakkit. Assut uerinartaaq taakku atorlugit. Taava una qaammat naavara allamik singorsanngivillunga singorsaat kisima ataasiinnaq atorpara eqqoriarsinnaaviuk suna. Wet n Wild-iminngaanneersoq Pearlescent Pink, una peachy pinkiusorujorujussuuvoq massakkullu aamma atorlugu. Imaanngitsoq, ersippallaanngitsoq, qanormaa, una singorsaat kisianni ersarissorujussuuvoq, immaqalaaralaannguarlu atorniassagakku, immaqalaaralaannguaq ersinniassammat, ima, una børsti atortarpara, meqquit ikattorujorujorujussuunnginnami taavalu naammaqqeqqeqqissaarlutik, qalipaatikkaat, ingasanaarlunga atunnginniassagakku ullaattuaviorlunga atupallaannartarpara qaammat naavillunga atorpara pinnersarnerit tamaasa allanilluunniit ujaasinngilanga ajornanngitsunnguamik atuerusukkami, taavalu liipi sunaluunniit atoraluarukku tulluarsinnaasumik aamma atorusukkami taava uuma tulluarisorujussuuaa assigiinngitsut tamarmik una liipernikka una qaammat. Taava eqqaalaarusullugu aamma, allaanerulaaq atortalerakku naa taanna aallaqqaataa taannaajuaannavippoq Makeup Geekiminngaanneersoq Peaches and Cream saviminertaa, apuussimagiga takusinnaavat. Taava kisianni, nuannarisorujussuanngoqqavara una, uunga taava ima qanormaa peqittarfiata tungaanut inisseriarlugu Prom Night Makeup Geekiminngaanneersoq taava Makeup Designoryminngaanneersoq una Smoked Sapphire, una matsiuvoq tungujortoq taava takusinnaavat, isima naanerpiaani, taarsaatitut atornikuuara. Immaqa kamerami taamarsuaq ersarippallaanngilaq kisianni uanga isigisinnaasannik tarrarsuutikkut suli ersarissorujussuupput. Taava taanna atoraangakku aallaqqaammut inissittarpara, pencil børstimik imaasilaariarlugu ikkukkukku, ikkukkukku. Taava taamaaseriarlugu, ima et børste takusinnaavat suli tungujortoq. Imaasiulaalaaginnarlugu akulerussuukkuminartorujorujussuugami, taava, taamarsuaq suliassaasariaqannginnami taamaammat iluarisorujorujussuuakka. Taanna atussallugu taavalu isima qaqortortaa qaqornunngortittarlugu una qernertumut assingussinnaagaluartaartorujussuunera. Kisianni, isima qaqortortaa qaqorninngortittarpai, Sualummik streginnut inissisimagaangakku soorlu børste imannak kipinikoq. Imaattoriarlugu qimeriamik akornatigut stregitut atorlugu taava isima qaqortortaa qaqorninngorujorujussuartarpoq soorlu kigutigissagaa taanna atortagara tungujortumik pigmentitalli kigutit qaqorninngorpasitsittara taamaammat iluarisorujussuara qernertuinnaasariaqannginnami stregi atortakkat. Taamaammat inuusuppasinnartorujussuuvoq uannut. Taava qallunnut aamma ima una qaammat sualummik nasaqartarama ammut sisusartoq. Taava sisugaangami qallukka attuumasinnaasaraminga taava qalipaataa pulveriinnaq atorsimagaangakkit qalipaataa katagarsinnaasarami taava una atortorujussuara massakkut Color Tattoo 24 Hour, Maybellineminngaanneersoq Permanent Taupe, una øjenskyggit tusanaajuvoq kisianni taupe uanga qalipaataa atorsinnaasariaqarpoq qallunnut tulluartorujorujussuupput una qaamassusaa aamma qaamalluariarami imannak taartorujorujussuunani iluarisorujussuara taava ulloq naavillugu tassa ullaarli qallukka inissikkakka suli tassa taama isikkoqarpoq aali. Aali suliffinni angerlarama innangaarujoortoq ima soqutigisaqanngivillunga kataganngillalluunniit iluarisorujussuuara. Taava qaavatigut aamma inissittarpara nalinginnaasumik taakku Sigmaminngaanneersoq pulveri atorlugit kisianni basitaa Color Tattoominngaanneerpoq taamaammat immaqa pulverertaa annertuneq katareernikuugaluartoq una qalipaataa kiserngorunikuunnguatsiarpoq takusinnaasakka malillugit. Taava aamma bronzeritut una qaammat atortorujussuara Sleekiminngaanneersoq Face Form imatut qalipaatillit. Una qalipaataa Light uanga qaamasorujussuoriarama taanna pisiarinikuuara taava kisianni qinngarnaqutaa uaniippoq. Børste atortagara angilaartorujussuugami taavalu eqqaaneeqqissaarluni una highlighter qillaraartoq taamaammat uunga saatsillugu imannak atorniarsarisariaqartarpara sissueqqeqqeqqeqqinnaarlugu taava qanormaa bronzilaarlunga inissipallassinnaasarlugu taava kisianni bronzeri aappaa massakkut taarpallaalaarama ukioriarama qaamanerujussuoriarama. Taamaammat sissuernarilaarpara uunga imaattussallugu taannartaali soqutigivallaanngikkaanni iluarisorujussuara uuma qaamassusaa takusinnaavat uanga aminnit taarnerulaaginnarpoq. Taavalu e.l.f.-iminngaanneersoq iluarinerpaasara taarnerungaatsiarluni uanngarniit sanilliullugu taamaammat una ukiukkut favoritseriuaannarpara. Una qaammat una atortorujorujorujussuara sualummik sulileriarama pinnersaataarniarfimmi taava pinnersaqqasorujorujussuanngornikuugama taava Cliniqueminngaanneersoq Take the Day Off Makeup Remover imatut isikkoqarpoq immaqa nalunngilluinnalerparsi kiisa. Kisianni ajoraluartumik Matasimi nungussimagassinga. Taava allanut ujaassariaqarlunga ilissi makeup fjerneri Cliniqueiunngitsoq soorlu iluarinerpaaviuk, waterproof peersinnaasariaqarpat uanga waterproofinik atortorujussuugama. Nuannarinerpaasat kommentarimi allanniariuk uangalu tassa qaammammut nuannarinerpaasakka pinnersaatinuinnaq. Taava kisianni nujannut aamma eqqaasassaqalaarpunga TRESemmé-minngaanneersoq Salon Finish Hairspray una firemik allaqqavoq immaqa sakkortussusaa. Taava una mistiinnarmik seqqartartarami iluarisorujussuara taava kisianni simiat sumugaasut pisimassanerput uanga tammartarakkit sumiinnersoq nalulertarpakka. Soorlumi aamma massakkut ujassuara. Nå, tassalu qaammammut nuannarinerpaasakka nutaartaqaalupput iluarisorujussuullugillu. Illit qaammammut suut nuannarinerit aamma allassinnaavatit tamatta eqqartorsinnaaniassavat taavalu suut ilissi nuannarinerisi aamma tusarlittaasarniassavakka taava siunnersuigaangama aamma siunnersuutissat atortarniassagakkit. Qujanaq isiginnaaravit, qangami oqaluukkakkit, misigisimavunga qangarsuarli immiussinikuunanga. Ajunnginniarisi, takoqqikkumaarpugut. Bye.